Aengx maaih sai mienv mbenc. Aengx maaih sai mienv mbenc. Sai mienv mbenc caux mbenc fingx nie mienv nquov. Caux mbenc fingx nie mienv nquov. Mienv nquov paaix daaih nie mienv camv doqc nzengc zuqc dau. Paaix daaih nie mienv, paaix daaih nie mienv doqc nzengc, paaix nie mienv doqc nzengc zuqc dau. Zuqc dau, 他们要杀人， zuqc dau. Aengx maaih sai mienv mbenc caux mbenc fingx nie, nie mienv nquov. Paaix, paaix nie mienv daaih doqc nzengc. Doqc nzengc 杀人的刀，刀，knife。 这是主刀。 Aengx maaih sai mienv mbenc, mbenc 是长的意思，就是事工长啊、牧师长啊。Sai mienv mbenc caux mbenc fingx, mbenc fingx nie mienv nquov, 长老。Nquov 就是考，考就是老，老就是长老。Mienv nquov paaix, paaix, paaix nie mienv doqc nzengc zuqc dau, zuqc dau 就是刀俎。我为鱼肉，你为刀俎，任你剁。 Zuqc dau 就是刀俎。Aengx maaih sai mienv mbenc caux mbenc fingx nie mienv nquov paaix daaih nie, paaix nie mienv doqc nzengc zuqc dau, 就是刀俎，刀俎。我为鱼肉，你为刀俎，任你剁，任你砍。 瑶族酒香一纸风筝，飘落遥远的泰国地。兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦啦啦，有面目。